Tere kõigile, head kuulajad ja vaatajad. Minu nimi on siis Kevin Räävis. Mul on hea meel teid täna taas tervitada siin veebivahendusel. Tänaseks läbivaks teemaks on siis, kuidas leida oma elu eesmärki. Enne kui me selle teema juurde läheme, ma väga tänan eelmise nädala tehtud esitluse eest, kuidas siis väga-väga palju inimese saatis positiivse kirja ja sain väga head positiivsed tagasisidet, mida on alati hea ja tore saada. Aga kuidas leida oma elu eesmärki? Mis on minu eesmärk ja kuidas saan olla õnnelikud? Kaks asja, mis on taas omavahel väga tugevas seoses. Ehk siis mina ütlen, et kõik vastused on meie endi sees olemas. Me ei leia iial oma küsimustele vastuseid, kui me vaatame välja poole ja kuuleme liiga palju välist keskkonna müra. Ehk siis kõik on meie enda sees olemas. Asjad, mis hoiavad meid tagasi, on meie enda uskumused, on piiratud mõtlemine ja kunstlikult tekitatud lagi. Ehk siis väga palju asju, mis meid tagasi meie elus hoiavad, on see, et me ei usu, et me võibolla seda saavutada suudame. Või on see kunstlikult tekitatud lagi, ehk siis minu piir on see ja siit rohkem ma kõrgemale ei lähe. Või midagi kolmandat. Me peame tegema ruumi oma uutele käitumismustritele, oma uutele uskumustele, ja proovime elus uusi asju ja tegema energiat kõigele uuele oma elus. Enne elu eesmärk, siis lühi eesmärk. Ehk siis elu eesmärk, lühi eesmärk. Kuidas ma tahan jõuda siia elu eesmärgi juurde ja mida ma pean ennem selleks läbima. Ehk siis lühi eesmärgid on redeliks elu eesmärgile. Kuidas sa tahaksid, et asjad oleks sinuks 5 aasta pärast, 10 aasta pärast? Kus sa tahad olla, kuidas sa ennast näed, mis ametid sa pead? Mida sa tahad võibolla ühiskonnale tagasi anda, mis on sinu väärtused ja mis jalajälle sa tahad maha jätta. Toon võibolla jälle selle Ironmani näite, mis ma ka eelmise nädala klipis siis välja tõin, et peame jällegi selgeks tegema, et kuna algab võistlus. Ehk siis see eesmärk on siin, see suur eesmärk ja need lühi eesmärgid selle jõudmiseks. Ehk siis kuna see algab, mitu treeningut ma peaksin nädalas tegema. Kas ma vajan ka treenerit, kuidas kõik see ettevalmistusperiood välja näeb ja täpselt need sammud selleni jõudmiseks. Ja analüüs selle kõige juures, ehk siis jälgida oma arengut, kuidas on see ettevalmistusperiood läinud, võibolla midagi täiendada, võibolla midagi selle juures muuta, aga tähtis on just see, et on mingisugune lühi eesmärk, kuidas selle suure elu eesmärgini jõuda. Eesmärk, et söön tervislikult või teen sporti, on väga halvasti sõnastatud, ehk siis sellel puudub igasugune energia taga, ehk siis mis sporti sa teed ja mis toitu sa sööd, ehk siis seada endale ka väga täpne plaan ja üles kirjutada see eesmärk ka nii-öelda paperi peale, et sul oleks see ka silme ees, et sa saaksid seda ka päev-päevast igapäev näha ja selle suunas liikuda. Keskendus sellele, mis sul on. Oles tänulik ja keskendudes sellele, mis meil juba elus on, teeme me ruumi sellele, mida me oma elus soovime. Ehk siis ole tänulik, märka ilu oma igapäevastes tegudes enda ümber, inimestes enda ümber ja kõiges, milles sa teed. Oles tänulik sellele, mis meil on, kaob sellegi hirmi, see asendub küllusega. Ehk siis arenda endas külluse mõtteviisi, tänulikuse mõtteviisi. Ja usu mind, kõik hea on sinu poole teel. Suured tähtele kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Soovin teile kõigile kaunist ja päikselist sügist ja järjepidevat eesmärkide poole liikumist. Tšau!